dag ætlum við að opna glugga númer 6. Koma svo. Opnum hann saman. Hver er þetta? Þetta er Askasleikir. Askasleikir er 7. Þegar fólk lét askin niður til að gefa hundum afganga, stalst Askasleikir í þá. Ó nei! Hver fór hann? Getur þú hjálpað okkur að finna jólasveinin? Þarna er hann. En hann er að gleyma einhverju. Hverju er hann að gleyma? Askinum. Svona. Takk fyrir í dag. Sjáumst á morgun.